Hiki i nā haumāna a pau o Nāwahī ke ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki nō. Hiki nō i ka hapanui o nā haumāna ke ola ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā koho pēlā. Pehea e hoʻoulu ai i kēlā koho e aho koʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana i ma waena o nā hoa, i ke kumu, i ka haumāna, i ma ka hale. Pono e ʻano noʻonoʻo ma kēlā ʻaoʻao kekahi. A hele ana kēlā ʻano keiki i ke kula. Makemake ʻo ia e pāʻani pōpeku. ʻAʻole ʻo ia makemake e noho ma ka papa makemakika, mhm. ma kaʻu papa mākau ʻōlelo Hawaiʻi, aʻo i ka ʻokina ʻō me ka ʻō ʻokina ʻole. Pāʻani ana iā Konawaena. Pono wau i kia ma laila. Yeah. Kēia pō nō, uh, yeah. Aia ma laila ko lākou noʻonoʻo. No laila, pono e mākaukau ke kumu i ka maʻiʻo. Pono e, e akamai ke kumu i hiki ai ke aʻo i ka ʻike o kēlā papa. Akā, inā ʻo kēlā wale nō ke akamai o ke kumu, ka mākaukau o ke kumu ma loko o ka lumi papa wale nō, ʻaʻole ana e hoʻolohe pono kēlā ʻano haumāna. Loaʻa nā haumāna ʻimi ana i ka ʻehā kikoʻole makemake e puka valedictorian ma Hilo High, akā kēlā mau keiki noʻonoʻo ana no ka pāʻani pōpeku iā Konawaena. ʻAʻole ana hoʻolohe i ke kumu no kona akamai wale nō i kēlā maʻiʻo. Yeah. Hoʻolohe ana wau i kēia kumu no ka mea akamai ʻo ia. Akā, hoʻolohe ana wau ma muli o kona ʻano kanaka. Pono e noʻonoʻo i ke keiki kekahi. Ma kahi o ke koi wale ʻana, e ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe! No ke aha? No ke aha wau e hoʻolohe ai iā ʻoe? No ka pono o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi? He aha kou makemake? Hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi? O, e ʻōlelo Hawaiʻi? No ke aha? Cause I said. Mm -hmm. Inā ʻo kēlā wale nō, pono e ʻano hoʻonoa i nā ʻaoʻao like ʻole o ke kanaka. A laila, hōʻike i ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. A laila e hiki ana ke ʻano ʻike, oh, e hiki nō iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi ma laila.